Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны аӷа хәымга иҿагылаз дыруаӡәкуп Едик Бақьыз ҳәа зарҳәоз Кәарҷиа. Ауаҩԥсы дзырманшәалоз, аҟазшьа бзиақәа злаз, зыуаҩышьа ҳаракыз аӡә иакәны дыргәаладыршәоит дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа. Абри ахаҵа аибашьра ианалага, нас Тҟәарчал иалҵны ицақәаз рацәахеит. Иара сабашәҭаху ҳәа администрациа аҟны днеит. Администрациа уа Лашәриа ҷкәынак ус иуан, иудыруеит. Абри аҷкәын, значит, комендантская рота ҳәа еиҿыркаан, убра далан. Абри Тҟәарчал аӡәыр далалома, далҵуама, иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҟны, значит, аӷьараҳәа иҩызцәа дрыцны абрахь имҩахыҵуан, абас рхы мҩаԥыргон. Иахьа ижәбоит, абра агәаҟра ҳалагылоуп. Ҳҩыза Едуард Ҷыка-иԥа дҳагхеит. Ари, нас, имԥсуа аӡәгьы дыҟам, аха ари макьана аԥсра зыхәҭамыз уаҩын акы. Аибашьраан иӷәӷәаӡаны аџьабаа ибеит. Абыржәы ишьапы днықәгылан, ихәыҷқәа ршьапы иқәгылан, рынасыԥ аниба, хәыҷык макьана дҳагымхар ҳҭахын. Аибашьра зегьы, нас, шәа шәхәыҷқәоуп, шәахаанӡам, аибашьра зегьы ихигеит аԥхьатәи амш инаркны, нас, Очамчыра. Абри аԥхьа дара аналалаз аҽны, Тҟәарчалаа зегьы ҳҽеизганы аԥхьа жәылара ҳанцаз, амза 14 ауха, Тҟәарчалаа ҩыџьа ҭахеит убысҟан, абригь убра дҳалан. Зыԥсадгьыл амаҵ гәык-ԥсык ала иазызуаз Едик Кәарҷиа диит-дааӡеит Тҟәарчал ақалақь, хаҵаҵас ахаарԥшра зылшоз, ихьанҭаз аамҭақәа рзын хьаҵрак ҟамҵакәа иҩызцәа рыгәҭа дгылан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра шықәсы рацәала амаҵ азиухьан. Иуҳәар ауеит иԥсҭазаара ашықәсқәа реиҳарак иара иазикит ҳәа. Едик Кәарҷиа Ҷыка-иԥа ауаҩы, аԥсуа хаҵа, аӷьеҩ ҳәа ззырҳәоз, агәыцқьа дызҭаз, агәыӷәӷәа дызҭаз, арҭ, Едик иабгьы аибашьра ду дахысхьан, снаиперс даҟан. Афырхаҵа ҳәа иқьаадқәа ҩны иҟан, аха имоуӡеит. Ашьҭахь абра Аԥсны даныԥсы ашьҭахь, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ихҵан иара Ҷыка ихаҭагьы. Едик аибашьра ианалага, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа реиԥш аԥхьатәи амш инаркны абџьар даҵагылеит. Бедиатәи ахырхарҭахь акәын еиҳарак дахьыҟаз. Нас абрахь, Кәтол, Кындыӷгьы убрахь ианалала, убрахьгьы ҳаицын, Кәтол, избанзар, иаҳәшьа Кәтол рыман егьин, убра аибашьраан иаҳәшьа лҿгьы ҳаангылеит уахык. Ашәара, ахьаҵра здыруаз хаҵаӡамызт. Едик Ҷыка-иԥа Кәарҷиа ари иҩыза ахаҵа даара дмаҷын Аԥсынра азыҳәан. Ари изы аусқәа рыла ас иласны иҟамлар акәын, избанзар, убраҟара дгәыбылҩын, убраҟара аҩызара мҩаԥигон, убраҟара иԥсуара ӷәӷәан, иԥсуара аԥсуара азыҳәан даара иӷәӷәаӡаны аџьабаа ибахьан. Зегьы абри ҳашьеиҳаб, абык еиԥш зегьы-зегь ҳгәыдыҳәҳәаланы ҳиманы, пату ҳақәиҵон, ҳаҭыр ҳақәиҵон, даара иҩызара ицныҟәара уи аӷба уҭаз иаҩызан иара уаницыз. Иусқәа бзиан, хшыҩ бзиан, даара дуаҩы цқьан, зегь ҳгәы иалоуп, ари Аԥсынра зегьы дҳагхеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга Аԥсны атәылахьчара аминистрра иеиднакылаз арра амаҵ азызуаз дырхыԥхьаӡалан, аамҭақәак рнаҩс Тҟәарчал араион арратә комиссарс далхын. Аус ицура акырӡа иманшәалан, ауаҩԥсы деиликаауан, абас ихцәажәоит иҩызцәа. Аусураҿы убраҟара ответственность ҳәа иахьӡыз убраҟара зегьы абааԥс машәыршә мыхьаат, абааԥсы дыбзиан. Зынӡа дыбзиан, зегьы рзыҳәан игәы былуан, дыҩуа дҳашьҭан, акы шәеиҵамхан, акы шәацәыԥхамшьан, есқьынгьы ҳаԥхьа дгылан. Уи ашьҭахь уажәы ассоциациа инвалидцәа дырхагылан. Нас ҳҩызцәа, аҷкәынцәа, аха зман иҟаз аинвалидцәа аннеилак аӡәы ишьҭахьҟа дәықәимҵацыз, илшоз зегь ҟаиҵон, дҩыза бзиан. Ачеиџьыка зуи аҩны уааир, ҵәыцак нымкылакәа, џьара акы уаимырҟьашьыкәа, џьара акруҿамҵакәа ахаан уоуижьӡомызт, абас иҟаз уаҩын. Аилаҩеиласқәа иҟаз Гал араион, убрахь ицатәума, иаатәума, арезерв реизгара ирацәаны иџьабаа ӷәӷәаны иадуп. Аԥсны. Аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара амш азын арахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәаҩыла ауааԥсыра, Аԥсны атәылахьчара аминистрра, афицерцәа реилазаара, Аԥсны аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Зысасқәа шәызчеиџьыка ҭбааз, аԥсуаа ирҟазшьо аҵасқәа қәнагала иныҟәызгоз, зегьы ирыхьӡоз, ахәыҷы инеиркны аду иҟынӡа зхы наганы, досу иқәнага здыруаз уаҩы лашан Едик Кәарҷиа. Хьаҳәа-ԥаҳәа имаӡамкәа, аӷьарраҳәа, иҩызцәа, иқәлацәа, ичеиџьыка бзиан, иуаҩра бзиан, иҟазшьа бзиан, Тҟәарчал пату иқәырҵон. Аԥсуара злаз анхаҩ бзиа, иҩызара, ашьха, ага, ашәарыцара зегь рыла абас еиԥш иҟаз хаҵан, аибашьра ашьҭахьгьы такәы аамҭа ара авоенкомат аҿы аус иуан. Ҳҩызцәа Аладантәи ама, аиҳабыра ама, апрезидентцәа нарыдкылан, абри аҩны иааган асасдкылара узхароуфеит ҳәа даамызт, абас еиԥш аҭаацәа бзиа ицназгоз еиԥҵаны, ахшара бзиа ааӡаны иҟаз акәын, ақәра маҷны игеит, ҳгәы далоуп дахьҳагхаз зегьы. Едик Кәарҷиа иааӡеит ҩыџьа ахшара, ирызҳауеит имаҭацәа. Аԥсны аҵеи анышә дамардеит дахьиз, дахьааӡаз иқалақь гәакьа Тҟәарчал. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.